Poeta Bars, mieszkaniec urodzenia, dobrze mówię? Przyjaciel grupy literackiej Słowo i Towarzystwa Mielewników Ziemi Mielewskiej. Przyjaciel i członek. Jest taka nadzieja, że niedługo się ukaże ten tom przy właśnie wsparciu również środowiska mieleckiego i grupy literackiej Słowo, za co bardzo dziękuję i mam nadzieję, że jesienią będzie nam dane spotkanie właśnie w ramach promocji tego tomu. Chciałbym bardzo, żeby tak się wydarzyło. A właśnie jest też drugi pomysł realizowany, czyli Przewodnik Poetycki Polska i tam docelowo będzie recital z tych tekstów, które tam napisałem. A teraz posłuchajmy jeden z tekstów. Kolumna Zygmunta. Otóż, jak mówię, sięgam daleko do historii, sięgam tutaj w tej pieśni do roku 1612, gdzie spacerowaliśmy po Placu Czerwonym troszkę w innym charakterze niż w ostatnich dziesięcioleciach, ale warto znać historię. Ja przyznam, że Państwo widzą po moim kalendarzu, mogłem jedynie innej się uczyć, czyli znałem hołd pruski. Okazuje się, że w tym miejscu, gdzie dzisiaj stoi kolumna Zygmunta w Warszawie, tam stał łuk triumfalny, tam się odpoczynał hołd ruski. Wiele informacji na ten temat w internecie znalazłem po latach i stąd powstała pieśń Kolumna Zygmunta. Królu Zygmuncie, chłopcy, całymi dniami jeżdżą pod twoim nosem na deskorolkach. Pewnie cię lubią. Królu Zygmuncie, chłopcy, całymi dniami jeżdżą pod twoim nosem na deskorolkach. Pewnie cię lubią. Dziewczęta prezentują narzeczonych. Politycy wygłaszają manifesty. Pewnie cię lubią. Mieszkańcy wdzięczni za stolicę. Z tobą witają nowy rok. Pewnie cię lubią. Szkoda, że nie objąłeś tronu cara. W tym wielka była magnateli wiara. Jakby to się skończyło, kto to wie. Kolumny mogły być tu nawet dwie. I tak by może wyszło nam z rozpędu. Jedna w Warszawie, a druga na Kremlu. Szkoda, że nie objąłeś tronu cara. W tym wielka była magnateli wiara. Jakby to się skończyło, kto to wie. Kolumny mogły być tu nawet dwie. I tak by może wyszło nam z rozpędu. Jedna w Warszawie, a druga na Kremlu. Pozostał tylko powód rosyjskiego święta. Lecz może dobrze, że to ktoś pamięta. Pozostał tylko powód rosyjskiego święta. Lecz może dobrze, że to ktoś pamięta. Bo była taka wola Boża, że Polska brzmiała od morza do morza. Królu Zygmuncie, chłopcy, całymi dniami jeżdżą pod twoim nosem na deskorolkę. Pewnie cię lubią. Dziękuję bardzo.